Kökte quş kibi uçmaq, iç bir motorsız, uçaqnı tek ava aqımı ile idare etmek. Kiyev civarındaki aerodromda eñ yahşı uçucılar toplanıp, Ukraina çempionatında öz ustalığını kösterecek. Uçucı rolünde özüni Yuliya Krüçkova sınap baqtı. U etoy maşinı net motora, no ona sposobna. Bu maşna motorsız çalışa, amma avada on, yüz ve atta biñlerce kilometrni keçe bile. Kelişken ava aqımlarını tapa bilgen uçucılarnıñ ustalığı sayesinde. Amma ilk evelâ planerni buksir uçağınıñ vastasınen kötermek kerek. Şimdi biz yarım kilometr yüksekligine köterilemiz. Uçayıqmı? Uçuş vaqtında uçucı yelniñ küçü ve yönelişini taqip etmeli ve esası bulutlarğa esaslanmaq kerektir, çünki olarnıñ şekili, ölçüsi ve tüsüne baqıp, ava aqımı uçaqnı ne qadar kötere bilecegini añlamaq mümkün ve planerniñ daa ne qadar uça bilecegini. Ava şaraitleri ep deñişe, şunıñ içün er uçuş unikaldir. Yahşı uçaqnen beraber sen tehnikanı añlamaq kereksiñ, meteorologiyanı bilmelisiñ, adiy uçucınıñ bilgileri, amma şu sırada köçürici yoq, onıñ içün meydançıqlar, tehnikalarnı, er künlük taktikalarnı tüşünmek kereksiñ. Ukraina çempionatında evelden planlaştırılğan marşrut boyunca uçalar. Eki afta devamında uçucılar bulutlarnıñ kenarına eki kilometrge qadar köterinip, diger uçucılarnı ozıp keçmege tırışa edi. Ukrain uçucılar bütün dünyada bellidir, hususan qadınlar nam qazanğan. Naşi jenşçiny vhodyat v desâtku lutşih. Qadınlarımız dünyanıñ eñ yahşı on uçucınıñ arasına kire. Erkekler biraz artta qala. Ellige kireler. Qadınlar ise er yıl öz yüksek ihtisasını qorçalay ve er kes içün Ukraina qadınlarınıñ o qadar yahşı uçaqnıñ sebebi sır olıp qala. Muqaddes resim ve ukrain taqımnıñ anası Valentina Toporova endi 40 yıldan ziyade sportnen oğraşa. Dünya ve Avropanıñ çoq defa çempionı. Bu çempionatta erkekler ile bir sırada yarıştı, dörtünci yerni qazandı. Samıy bolşoy marşrut okazalось eto. Eñ balaban marşrut birinci yarış kününde bizim birinci meşğuliyetimiz edi. Üç kişilik, 352 kilometr. Ava şaraitleri de zor edi. Suratımız bir saatte 82 kilometrni teşkil etti. Bu açıq uçuş içün pek büyük surat degil, ava tahmin etkenimizden beter oldı. Çempionatta ise erkek ğalebe qazandı, Oleg Yakovenko onlarca sene devamında avağa çıqqan. Çempionlarnı arbiy qırıcılar hayırlamağa keldi, olar bu meydançıqnıñ yanında öz talimlerini keçire.